Masha tempo caba esaki mester a wordo formalisa. Si bo wak bon den historia, desde 2005 e ley aki a drenta Parlamento y awe 20 aña despues nos ta na vispera di finalisa, formalisa un formatieplan. Mi a bisa den sala awor esaki eigenlijk pa Parlamento mes e ta eigenlijk no positivo pasobra bo ta tarda demasiado aña pa bo por yega na un formalisacion di un instituto asina importante y asina necesario manera cu ta Ombudsman. Bon pasa si cu nos fraccion a percura pa locual cu ta Kinderombudsman wordo inclui den e parti di Ombudsman, algo cu den Reino, den paisnan di Reino no tinele ainda. Nos ta bay ta e prome den den Reino cu tinele inclui den nos ley y nos a haci esey pasobra cu desde 2017 Ku Gabinete Wever-Croes a kuminsá, nos a bisa ku nos ta bai trata riba e problematika di abuso kontra di muchanan spesífikamente. I dje tempu ei 2018 bin ariba bo a mira Sociaal Crisisplan, bo a mira ku a bin diferente invershonnan, bo a mira kontinuashon di esaki di Family Justice Center. Tur e sentronan aki, leinan ku a wòrdu kambiá, kastigunan ku a wòrdu hisá, pero tambe e Ombudsman ku bo ta bisa e Kinderombudsman ku ta chèri riba bolo. I awe mas un petishon na sala Pa nos no tarda 20 aña mas atrobe riba leynan asina importante y formalisacionnan asina importante pa nos pais. Y mi ta spera cu den e fraccionnan, of tenminste e Parlamento number 12 aki, nos por haya e tipo di madurez unda cu riba leynan importante manera esaki nos por haya of kita for nos indiferencianan, haya acuerdo y continua cu e formacion. Mi a bisa cu e punto cu nos tabata pega riba dje, Den e fraccionnan tabata un articulo cu bo por kita e ombudsman cu meerderheid. Na Hulanda esaki ta normal, artikel 2, artikel 3 e ta, inciso 2, e ta normal cu meerderheid bo por kita ombudsman. Si bo wak bon den Reino tin casonan cu ombudsmannan a wordo kita pa actonan cu nan a comete y den e caso aki Aruba no por a sali di e impasse einan di dislagele cu un normale meerderheid mescos cu ta na Hulanda. Awor ki e ley ta asina cu normale meerderheid, E nos yega na e punto pa formalisá awor aki. Falta si e ora ei pa e fondonan wòrdu aloká pa 2025 i dje nan bo por bisa e totalidat di Parlamento su trabou a wòrdu finalisá. E ora ta keda na señora Bryson pa por kontinuá pa buska e hendenan nesesario pa ta e tim di e instituto akinan i asina ei kuminsá traha na fabor di nos pais. E ta algu hopi nesesario. Tin hopi kasonan kaba ku lo tin di wòrdu atendí dor di un ombudsman i muchu mas kaso ainda ku tin wòrdu atendí dor di kinderombudsman. P'esei nos ta boga pa mas promé ku ayera p'esaki aki wòrdu kontinuá i finalisá pa asina ei ombudsman por ta un realidat aki na pais Aruba tambe. Un di e puntonan ku mi ta kòrda último 2 simannan pasá ku tatin un reunion òf un enkuentro, un charla na Universidat di Aruba tabata ta den públiko ku nan kier mira sierto bindheid di lokual ta e konsehonan ku un ombudsman ta bisa. Pero e ombudsman a laga sa ku ningun di su konsehonan tin un aanklacht ku tin ku bai sigui e konsehonan aki, dus nan no ta konsehonan bindend. Mi mira den momento hasta hende den sala gewoon bai, mi ta kere hendenan ta pendiente pa haña oido di nan kasonan. Kiko por hasi pa kisas krea mas konfiansa den komunidat di e ombudsman? No, e konfiansa di ombudsman mi ta kere lo mester ta grandi pa komunidat pasobra e tarea prinsipal di un ombudsman simpel bisa ta un defensor di pueblo. Bo por bisa un abogado di pueblo bo por bisa. Dus pa tur kasonan ku por eksistí den komunidat, ombudsman ta bai ta e defensor di pueblo ariba esakinan, spesialmente kasonan ku tin di ber ku kontra gobièrnu, kinderombudsman ta bai atendé ku parti di muchanan, pero e no por tuma e ròl si di Ministerio Públiko. Dus e no por disidí pasobra ku e ta sinti ku tin un kaso ku kana robes òf un persona hasi algu robes, e ta bai disidí kiko tin ku pasa ku e persona einan. Esei ta e ròl di Ministerio Públiko i p'esei nos tin e trias polítika ku bo tin e separashon di podernan den esaki. Dus e pueblo no mester ta defraudá ku su ròl no ta bindend, pero e pueblo mester ta kontentu pasobra e ta bai ta un defensor di pueblo ku ta bai tin e tarea prinsipal di sali na vanguardia di pueblo komo tur otro instituto òf komo ningun otro instituto eigenlijk tin e deber pa hasi esaki di e forma kon e ombudsman si tin ku hasié. I mi ta kere ku nos a skohe den señora Bryson un persona adekuá, prepará den su trayektoria komo abogado ku lo por bai ehekutá e trabou akinan. Dus pueblo di Aruba por tin e garantia, e siguransa pero tambe e trankilidat ku ombudsman ta bai ta nifiká hopi pa pais Aruba i sigur esun ku bira kinderombudsman tambe lo bai ta di un balor spesial pa pais Aruba. Dus tin e seguridat ku esaki ta bai ta algu bon pa nos pais.